Ini dinamakan bruxism, yaitu aktivitas parafungsional yang meliputi gerakan clicking atau menggeretakkan gigi yang dapat terjadi pada siang atau malam hari sewaktu tidur. Tanda yang paling mudah diamati apabila kamu atau teman kamu memiliki kebiasaan bruxism, yaitu adanya atrisi pada gigi. Jadi, seluruh gigi depan, belakang, atas, bawah terkikis hingga setengah tinggi mahkota gigi, serta terjadi peningkatan sensitivitas pada gigi. Apabila kasus bruxism ini tidak segera diobati, dapat menyebabkan gangguan nyeri sendi rahang. Terapi untuk kasus bruxism ini banyak ya teman-teman. Salah satunya adalah pembuatan bantalan gigi atau yang kita sebut dengan nail guard. Jadi bantalan gigi ini dipakai pada saat tidur untuk mencegah terjadinya gerakan antar gigi tanpa sadar.